Bahlali baseNelson Mandela Metro niyamenywa nonke kwimvuselelo yenkonzo yamazwe asixhenxe phaa eMasakhe Sizwe Center eDaku. Khawumve umfundisi uFaleni xa esithi azabe bekhona oonyawontle umphulaphula welizwe FM bekunika amazwi asixhenxe, kodwa wena usikhuphi uzabe sithi kuwe indlela ebheka eGolgotha. Ndithi kuwe ke mphulaphula, akakho umntu ongenayo indlela eya eGolgotha. Kunjanje inzima la ndlela mphulaphula welizwe FM, inzima indlela ebheka eGolgotha, kodwa iyagqibeka yona. Ibuhlungu, inamaxesha okuwisa. Ubona uba ndiwile ngoku, kodwa uvuka uphakame ngoba iyagqibeka indlela ebheka eGolgotha. Ngoko ke uba unendlela ebheka eGolgotha, sawuhlangana nawe phaya eMasakhe Sizwe Center eDaku ngomhla we-21 kaMatshi ngo-4 emaxesheni emva kwemini. Mphulaphuli, ngumhla weholiday lowa. Hamba uye phaya neGolgotha yakho, uyithwele emagxeni ukuze uThixo akunika amandla okokuba uyigqibezele, ngoba iGolgotha iyagqibeka. Inzima indlela enyuka iGolgotha, kodwa iyagqibeka. Mphulaphula welizwe FM uzobe kunika loo nto sikhuphi, uzobe kunika loo nto. Bakhona oonyawontle abazobe beyibhexesha apha ebhayi yimvuselelo yamazwi asixhenxe nomthwalo wakho weGolgotha uhambe kunye nawo ukuze ungashiyeki. Uba uyenzile impazamo wabheka eDaku, awuzungena kwela chibi ubuye uyinto obuyiyo. Ndiyakuxelela uba uthwele umthwalo wakho, ndiyakuxelela awuzubuya nawo phaya kunjengoba kunjalo. Suzivumela uphoswe ke mphulaphuli sokuvuma nakanye. Qinisekisa into bana uzawube ukhona, usithi nam ndikhona kule mvuselelo. Kaloku thina siyintando yakho.